E fiafia lava le agaga e toe faatalofa atu i le faafofogaaga a le tatou atunuu, aemaise lava paaga faafogafoga i lenei alaleo ma le alaata. Malo lava le soifua, malo le tauatai, ae usi maia le faafofoga se faaopoopoga lenei o tatou tala fou i lenei foi aso Gafua. E tomua atu i a tatou tala, ua faaalia le finagalo o le Peresetene o le Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa, e le o i ai se agaga e tuufaatasi le latou pati ma le SNDP, po o le pati ua faaigoaina o le Samoa National Democratic Party, e pei ona faailoa mai e le latou Peresetene ia Vui i le vaiaso ua mavae, le toe faaola o lenei Vaega Faaupufai. Na faailoa e Dr. Afualo Woods Salele, e le o momoe le Tautua Samoa, ui ina toaitiiti ona sui na manuia i le faiga palota ua mavae. Peitai, e le vaivai ai, o lea ua tapena mo le isi faiga palota a le atunuu i le tausaga e 2021. Na ave lana faamanuiaga i taumafaiga a le SNDP aua le faiga palota o le tausaga e 2021. Peitai na ia faaalia, o lea ua leva ona toe tapena le Tautua Samoa mo le isi faiga palota o lo o lumanai nei, ina ia mauaa taiala ma faiga faavae mo sui o le a fia tauva i lalo o le faamalu a le Tautua Samoa. Na saunoa Afualo e tuu atu lava le faamasinoga a le atunuu po o ai le Vaega Faaupufai e latou te talitonuina e manuia ai le sa o Samoa mo le agai atu i le lumanai. O lo o fesiligia pea e le Afioga i le sui usufono o Salega ia Olo Fiti Afoa Vaai ia le Malo po o fea o fai ai le sue faasaga i le Matagaluega o Leoleo lea e $1 miliona tala Samoa lona aofaiga. O le atugaluga o Olo ua ia faaalia e faapea, po o fea tonu o le a aumai ai nei tupe o le a totogi ai lenei tagi e pei ona faauluina e se tama na malo mai i lana mataupu ma le Matagaluega o Leoleo i le tausaga ua mavae i le Faamasinoga. O ia lea o Sui Tupe Misa, lea na ave sana tagi ina ua taofia ma lokaina mai e leoleo i lana poloka i le maketi i Savalalo i le tausaga e 2015, a o lo o maimoa mai ai le faitau selau o tagata na i ai i lena aso, ona o masalomiaga o lo o ia te ia ni fualaau faasaina o le marijuana. Peitai i le maea o a latou suesuega, e leai ni marijuana na maua i lana sefe po o lana poloka. O le isi itu na ave ai le tagi a Misa, o le faaaogaina o laau malosi i lea aso e le matagofie i se vaai ma ua faalumaina ai lona tagata. I le faaiuga o lenei mataupu na manumalo Misa i le faamasinoga ma e miliona tala se vaegatupe e tatau ona totogi e leoleo agai ia Misa e tusa o lenei mataupu i le faamasinoga. Ua saunoa Olo o se tupe tele lenei vaegatupe ma e tatau le Matagaluega o Leoleo ma le Palemia ona o ia lea o le Minisita o le Matagaluega o Leoleo ona faamanino po o fea tonu o le a aumai ai tupe e totogi ai le sue lenei ona afai o tupe mai le Malo e le fetaui ona o afu o tagata totogi lafoga o le a faaaogaina mai ai. I nisi o tatou tala ua faaalia se popolega o le Afioga i le Minisita o Lafoga ia Tialavea Tionisio Hunt e tusa o le faatupulaia o mataupu e ala i faalavelave ogaoga e mafua mai ona o tagata ua faamaonia le tagofia o le fualaau faasaina o le aisa po o le faa-Peretaniaina o le methamphetamine. O le popolega o Tialavea o le latalata mai o Amerika Samoa, o se tasi lea o atunuu o faamauina le toatele o latou e maua e le Ofisa o Tiute le malaga mai ma nei fualaau faasaina. O le mamafa o lenei galuega o lo o pau i le Ofisa o Tiute ina ia mautinoa o lo o malupuipuia tuaoi o Samoa i le aumaia faanana e nisi o tagata mai nisi atunuu o nei fualaau faasaina i totonu o Samoa. Na faaalia e Tialavea o taifau sosogi po o K9 e le faapea e mafai ona latou sosogiina se i tulou nei fualaau faasaina i taimi uma, ma o le ala faigata lea o le galuega a le Ofisa o Tiute ona e tatau ona mataala pea e sailia i latou uma e masalomia le aumaia faanana pe faasolitulafono o le aisa i Samoa. I nisi a tatou tala, e 12 tausaga lea ua faasalaina i le Faamasinoga Maualuga ia se tama e 31 tausaga le matua mai Vaiusu ona o moliaga o lona faia ni amioga mataga se i tulou i lona niece e 11 tausaga le matua. I tolaulauga o lenei mataupu na faaalia ai, na faasuaava lenei alii i le aso na tupu ai le faalavelave ma ia faatonuina ni tamaiti e o e pue mai lenei teineitiiti na aafia ma ia tosoina i tua o se togafai ma faatino ai loa nei uiga mataga. I le lauina o le faasalaga e le Afioga i le Tamaitai Faamasino ia Tafao-Malo Leilani Tuala Warren, Na tuuina atu ai le 12 tausaga e toe matimati ai le olaga o lenei alii e suafa ia Sikeni Stanley Samuelu i le toese lea ua tetea ma lona toalua ma e toatolu lana fanau. O le itu na laki ai na faailoaina e le i mafai ona faia ni faigaaiga faifamalosi ona na moe o ia i le taimi na tupu ai le faalavelave ona ua ova lona faasuaava. I le tatou tala mulimuli, i le faamanatuina o le aso faava-o-Malo o Tinā ma Tamaitai i le Aso Faraile ua mavae, ae ua vaaia ai le faamaea o le polokalame o aoaoga a tinā nofotane a le Toomaga mo e Puapuagatia e ala i se latou maketi i Malaefatu i Sogi i le faaiuga o le vaiaso ua mavae. E silia ma le 200 tinā nofotane na auai ma vaaia ai le toatele o le mamalu o le atunuu na oo atu e faatauina le tele o oloa matagofie a nei tinā na mafai ona latou gaosia e ala i aoaoga na feagai ai ma i latou i lalo o le polokalame o le Toomaga. Faaalia ai e le toatele o nei tinā le tele o tamaoaiga ma tupe e maua i laufanua o Samoa, ae o le itu e tatau ona faia e tinā, o le mataala ma taumafai e saili ma galulue ma faaaogaina taleni na aumai e le Atua e tausia ai o latou aiga, ekalesia aemaise o nai fanau ae aua ne i ola faalagolago. Mr Gago ma le faafofogaaga a si o tatou atunuu, ia o se otootoga lena o tatou tala fou i lenei foi aso Gafua. Talitonu o le a toe maua se isi faaopoopoga i le taimi le a faapenei i le aso a taeao. Ae ia faamanuia tele lava le Atua i toega o tiute ma faiva o lenei aso. Faasoifua ia.